분, минут, 초, секунд, 새벽, өөрийн цаг, 점심, өдрийн хоол, 대낮, өд тунд, 저녁, орой, 비슷하다, төстэй байх, 불안하다, түгшүүртэй байх, 머리가 좋다. толгой сайтай байх. Hey boy, you're my dream. Don't you wake me up. 달콤한 꿈속에서 날 깨우지 말아줘. 사랑의 품속으로 날 계속 데려가줘. 싫다, Дургүй байх, 맛있다, амттай байх, 관심이 없다, сонирхохгүй байх, 소용없다, нэмэргүй байх, 재미있다, сонирхолтой байх, 자신 없다, өөртөө итгэлгүй байх, 용기가 있다, зоригтой байх, 식당, цайны газар, 똑똑하다, ухаантай байх.